Do Satgara. Norokni actress tei khoroksa Hamari Debbarma social media o hai hai viral wng tongphikha, wansa bai photo bujakmano twiwi. Abono twi nwng bwswk jora twi si bahai bini boyfriend da na bini chwla da tongkha bomo hai nwng tam sana muchung? Ang nini khe omo hai do. Borok agi kisa misa sinilaimani ta. Ang nono phoning interview nai tongo do. Sakla do. Borok agi kisa misa sinilaimani mane. Kulo sain ta khe, o, bazar thang bro photo bujak nini kisa bujak laisa. Hwnkhe photo bujak laisani khe abo phaikha ta ko. O post hwnkhe Hamari da post khai na o wansa da post khai? Abo somona Hamari ya wansa no post khai kana. Viral wngmani abo Hamari ni twi viral wngya na? Bini twi ya. O wansa ni bumung kha tamo? Dara aboni mung le ang bo aswk sasugwi maya. Emni boni kono boyfriend ama herok kono ya na? Kwrwi bini tabuk. O je kubui kok sasini bo to waisa, ko kajak paijak hai da. Aboni twi kaklaimani pore ang bai to mota moti phone ang bo bai taisimo kok salaio. Je aboni twi ta. Hwnkhe omo hai wng tongkha, nwng kisa nukjagwi sai risidi hinwi sajak ang ta bono. Karon bui kwma hamya wansugwi tongkha. Karon ang bo a chwla bai mala malai khe do. Salsa hwnkhe motamoti Kokborok man ta bobo. Aphuru ano dara ang nwng video naio akhoro hwnwi ano. Oi si bai rwgwi rwhor ta. Nwng kok ma sajak si na? Abo bo ma so bo jora kok ma saka nwng bo bai? Ang ma samani 5 ke 6 month rok wngna dara. Acha, acha. Hwnkhe o chwla, o wansa, bo kuno short film rogo norok bai, short drama rok khaijak da na kuno? Khaijak ya, khaijak ya, khaijak ya. O kun jaga khaijak ya na? Hwnkhe Hamari ni je bo kaijakmani boni khe chwla do tong ta bo kaklaijak da? Amo kaklaijak haino kwlaio. Thanglai phailai kiri khe ta ko jar jar wnglai tong ta. Oh. Relation mane oko thansa o tongya, amo hai wng tong ta. Amo hai ta. Karon amoni bisingni kok to ang bo nono swbai satok le khe ta. O jorao no bui o je picture nungma bai hai wngkha na bo bai se hai wngkha na, amo hai khe. Amo hai chongmani se na. Chonglai kha ta. Emne o wansa bai kuno hamjaklaimung kwrwi na? Kuno hamjakmung kwrwi dra. Kaijaknani borjaknani amo hai kuno chance kwrwi ta. Amo hai kwrwi. Karon ang bo bo bai malaijak bla, karon bo bo kisa misa Kokborok man do. Bo chini KSF channel o onek follow khaio, omo hai ta ko. Yang bo salsa mala malaikha. Tiprasa rok to Hamari no hamjakmani bagwi, nijini Tiprasa hwnwi kubun dopha bai kaina muchung ya ma haino hinwi nai aboni bagwi kirijak social media viral wng tongkha. Ang bo nwng sama haino ang miya nugwi rwkha do. Facebook o hothat sa nai nai mani comment hamya mamang. Ang log logi abo nungman pore no, Facebook nungman pore no, Hamari no call back khaikha. Hai, tamo abo Facebook o je nungman tam viral tongla sa. Dara nungbo malaijak bwla bo bai. Ang to bo bai kunu kwrwi. Nei bo sao ta khe. Ang to malaijak o phan to. Tabuk to om hai khe se bui kwma suno nainai suno hamjaknai borok kwma tong tong. Oke da. Aboni bising se tabuk om hai bui tabuk jati no twi sana thang khe tabuk wansa bai Tiprasa Elizabeth sana thang Elizabeth Kolani. Abo twi se bwskango bothorong paijak hai diba. Bwswk viral wng thangkha. Wng thangjak khe hota chano khe dara nungbo malaijak ang malaijak ang to malaijak. O luku to malai ble da. Hake nwng tam nwng hake kaisa friend phano wng thung he da, koi kok. Omo hake close khe nwng tang photo bujagwi tongmani sa ta. Na photo bujak man do kuno hamya kok ya. Hamya kok ya. Photo bujak mano. Bini kok no kisa clear khe sa kangka lukurok bujinai ta. Ke bui bwsao khe ang bui ano miyan jimi kwma call khaikhe do. Amo bini dol se ang bo malaijak o kong saka. Ba Omo khe close khe dol phano hai khe close khe bujaknani to kok ya.